ס'איז ביי מיר א גרויסע כבוד אז איך קען רעדן ביי דעם סעודת יארצייט. איך האב מיך אלץ געפילט זייער נאנט צו, איך האב אים גערופן זאלי, יו נאו, ר' שלמה יהושע בן אלעזר. סאו כ'האב געמאכט, כ'האב געמאכט פון מיר ראשי פרקים וואס צו רעדן דא, אזוי נעכטן נאכט, מוצאי שבת האב איך געמאכט ראשי פרקים, איך האב געקלערט היינט וועל איך עס מסדר זיין, מיינע אייניקלעך האבן מיך אנגערופן אז זיי ווילן איך זאל טראגן, טעיק דעם סאם פלעיס, סאו איך האב נישט געהאט קיין צייט מסדר זיין, וועל איך עס יעצט מסדר זיין, משיח וועט קומען, יו וואנט העוו טו קאל מי נעקסט יער. סאו נעכטן נאכט האב איך האב איך געקוקט צו רעדן עפעס, כ'האב געקלערט וואס אלץ האט מען ליב צו רעדן עפעס פון די פרשה, סאו וויל איך וועל איך גיין זוכן, ס'איז געווען פרשת שופטים, האב איך געקלערט ווי גיי איך זוכן, האב איך געקלערט איך וועל אנהייבן זוכן ביי ביי די פרשה ביי די עליה פון שישי, פארוואס שישי? ווייל ס'איז די ס'איז די ראשי תיבות פון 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 די נפטר שלמה יהושע שווארץ, וועל איך וועל איך אנהייבן זוכן ביי שישי, כ'האב נישט געדארפט ווייט גיין, האב איך גראד גראד געטראפן די ערשטע, נאך שישי קומט לא תסיג גבול רעך. האב איך געקלערט כ'וועל רעדן, כ'האב געהאט א שטיקל דערהער וועגן וועגן דעם. נאר איידער איך הייב אן האב איך געוואלט זאגן אז ס'איז אינטערעסאנט ביי אידן, עספעשעלי ביי פרומע אידן, ווי מ'מאכט א סעודת יארצייט, ווי דאונט דו בירטדעיס, איי מין כאטשיג ס'איז דא מקור מ'זאל מאכן בירטדעי פארטיס, באט ביי אידן טוט מען ענדערש מאכן א סעודת יארצייט. די איינציגע פלאץ אין די תורה ווי מען רעדט וועגן וועגן א געבורטס טאג איז ביי פרעה, און יו נאו איטס נאט איטס נאט סאמטינג, ס'איז נישט עפעס וואס וואס פאר דעם אליינס וויל מען וויל מען נאכמאכן, וואס האט ער געטון אויף זיין בירטדעי? אויף זיין בירטדעי האט ער האט ער אפגעהאקט די קאפ פון שר האופים, דאס איז געווען זיין גרויסע פארטי, סאו מען רעדט נישט מען רעדט ענדערש פון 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 א יארצייט. פון יארצייט רעדט מען פון די נפטר, וואס ער האט אויפגעטון אויף דעם וועלט, וואס און וואס מען טוט לזכר נשמת א נפטר, וואס טוט מען לזכר נשמת א נפטר, מען געבט צדקה, מען לערנט תורה, מען צינדט אן א לעכט, נר השם נשמת אדם, דאס איז אינטערעסאנט פאר א איד צו טון פאר א יארצייט. האב איך געזען די פסוק לא תסיג גבול רעך איז א אינטערעסאנטע רשי. רשי זאגט לא תסיג גבול, לשון נסוגו אחור כשמחזיר סימן חלוקת הקרקע לאחור לתוך שדה חברו, וואס הייסט אז יו גאנא טשעינדזש די בארדער, יו גאנא מאוו אווער די בארדער, דאס נעמען די די פענס, האו דו יו סעי פענס אין אידיש? די די. א צוים. וואס? א צוים. א צוים, און עס צוריק רוקן אביסל אז דיין חלק זאל זיין גרעסער פון אן אנדערן. היינט ווייסט מען שוין די איסור פון לא תסיג גבול, אז איינער האט א סטאר מאכט מען נישט אויף אן אנדערע סטאר לעבן, מען זאל נישט אוועק נעמען, אבער די פשוט פשט איז, אין המקרא יוצא מידי פשוטו, איז אז אז לא תסיג גבול הייסט אז מען זאל נישט צונעמען פון עימיצן וואס וואס ס'בלאנגט צו יענעם. סאו פרעגט רשי, הלא כבר נאמר לא תגזול, שטייט דאך שוין מ'טאר נישט גנב'ענען, וואס דארף מען נאכאמאל זאגען לא תסיג גבול? ענטפערט רשי, אז אז מ'טוט אוועקנעמען פון יענעם עפעס איז מען יעצט עובר צוויי לאווין. אבער דאס איז נאר אין ארץ ישראל, אבער אין חוץ לארץ יכול אף בחוץ לארץ, תלמוד לומר בנחלתך אשר תנחל, בארץ ישראל עובר בשני לאווין, אבער בחוץ לארץ אינו עובר בשני לאווין. האב איך געקלערט אז אין הכי נמי, מ'איז טאקע נישט עובר מיט צוויי לאווין דא אין לאמיר זאגן אין אמעריקע, אבער מקיים זיין די מצוה פון לא תסיג, וויאזוי איז א מענטש מקיים א לא תעשה? א מענטש איז מקיים א לא תעשה אז ער האט א געלעגנהייט און ס'גליסט זיך אים צו טון אן עבירה און אז ער טוט נישט די עבירה איז מען מקיים א לא תעשה. דאס קען מען די לא די מצוה פון פון איסור השגת גבול קען מען יא מקיים זיין אפילו אין חוץ לארץ. די עבירה קען מען נישט, אבער די מצוה קען מען יא. און וויאזוי איז מען, וויאזוי האב איך געקלערט, וואס, וויאזוי, what's די מצוה, what's די opposite of השגת גבול? אוועקנעמען, אוועקנעמען פון יענעם איז די, איז די עבירה, וואס, וואס איז די, וואס איז די פארקערט, די מצוה? די מצוה איז צו טון עפעס, געבן פון, פון דיינס צו געבן פאר יענעם. So האב איך געקלערט אז פון, פון אן אנדערע רש"י, רש"י רבי שלמה ישעי'. ער איז געווען א מענטש וואס ממש כ'האב קיינמאל נישט געזען א מענטש וואס האט געהאט אזויפיל הנאה ווען ער האט געוואלט טוהן אן אנדערן א טובה. ממש ער איז ס'איז אים געגאנגען אין לעבן ווי ער קען נאר עפעס העלפן פאר אן אנדערן פאר אן אנדערן איד. כ'וועל געבן אפאר ביישפילס. קודם וועל איך אנהייבן מיט מיין טאטן זכרונו לברכה. ווען מיין טאטע איז נישט געווען געזונט, זאלי איז אויך נישט געווען געזונט, אבער ער איז געקומען לויפן מבקר חולה זיין מיין טאטן, און אז ער האט געוואוסט אז מיין טאטע האט געקלויבט עפעס א special מעדיצין, ער קען עס באקריגן ביליגער, ווי צו אין בודאפעסט האט ער עס באקריגן ביליגער, אבער ערגעץ אנדערש האט ער איז ער אלץ געקומען און האט גענומען פון זיינס און האט געגעבן, ער האט זיך ממש, ער איז געווען מלא שמחה אז ער האט געקענט אויסהעלפן. דאס האט מען, דאס איז נישט געווען something, this was not an act, דאס איז נישט א שפיל געווען ביי אים, דאס איז געווען אן אמת'דיגע זאך ביי אים, אז אז ער האט ממש, עס איז אים באהבה רבה האט ער געטון יענעם א טובה. איך דערמאן מיך, איך בין געווען 18 יאר אלט, 19 יאר אלט, קודם כל איך גיי צוריק, ווען איך בין געווען 8 יאר אלט, דאס איז די ערשטע מאל איך האב מיך געטראפן מיט מיט זאלי, ער האט געוואוינט אין קאליפארניע, סאו האבן מיר דא א חשוב'ן גאסט וואס האט געוואוינט אין קאליפארניע אויכעט, he pulls up, ער איז געקומען אין מיין וויזיטן, מיין מאמע געווען און מיין טאטע געווען א cousin, האט ער געגעבן יעדעם איינעם א 5 דאלער bill, ס'איז געווען דעמאלטס אזוי ווי היינט א 100 דאלער bill, ער האט עס געגעבן, ער האט עס ממש מיט הנאה געהאט האט ער עס געגעבן. So האב איך אלץ געווארט ווען ער ווען ער איז געקומען, אבער ס'איז די זעלבע זאך איז געווען מיט די שוועסטער, מיט מיט די שוויגער, איך רוף זי איבערנענע, ווען זי פלעגט קומען מיט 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 איר ערשטע מאן, אויך זיי פלעגן אויך זייער, זיי האבן אונז זייער ליב געהאט, און זיי האבן זייער ליב געהאט מיינע עלטערן, זאלן זיך מיען, און זענען געווען זייער גוט צו אונז קינדער. איך בין אלט געווען 18 יאר אלט בין איך געגאנגען אויף פלארידע, דעמאלטס איז געווען די מאדע אז מ'איז געגאנגען אין פלארידע, finish finish school, מ'איז געגאנגען אין פלארידע, און איך בין אריינגעגאנגען אין די סעקסאני האטעל, איך געדענק דאס אזוי ווי היינט, און איך קום אראפ מיט די elevator, און ווער איז דארטן? זאלי. איך האב אים דעמאלטס שוין, איך האב אים נישט געזען אפשר פאר פיר פינף יאר. אה, עס איז געווען א גרויס שמחה, פרעגט ער מיך וואס טוסטו דא? זאג איך אים, וואס הייסט, איך בין א 18 19 יאר אלט, דא קומען אלע קינדער, קען אפשר טרעפן א שידוך, כ'ווייס וואס. זאגט ער מיר, מיט אזא tie וועסטו נישט טרעפן, איך האב אנגעהאט א necktie, זאגט ער, מיט אזא necktie וועסטו נישט טרעפן א שידוך, איך וועל דיר געבן א tie. איז ער צוריק ארויפגעגאנגען אין די צימער, און ס'איז געווען שבת נאכמיטאג, געגאנגען פאר א שפאציר, איז ער, און ס'איז נישט געווען דעמאלטס קיין שבת elevator אויך נישט, איז ער צוריק ארויפגעגאנגען און איז אראפגעקומען און האט מיר געברענגט א necktie, יעצט וועסטו עס טרעפן, יעצט וועסטו טרעפן א שידוך, און געגעבן דעם tie. אינטערעסאנט, מיט א 3 יאר צוריק בין איך געזיצן, איך בין געזיצן לעבן אים אין Tower 41, קוקט ער מיך אן, איך האב געהאט דאס tie, איך האב עס נאכאמאל אנגעטון, און ער קוקט אויף מיר און ער האט אלץ, ער ווען ער איז געגאנגען דאווענען, די שול ביי אים איז געווען ממש קדשי קדשים, ער האט געמוזט זיין אנגעטון, ער איז פאסנדיג, און קודם כל ווען ער האט געדאווענט, איך האב שוין געזאגט פאר ר' מאיר, איך האב עס שוין געזאגט אסאך מאל ביי די לוויה, ווען ער האט געדאווענט האט ער געדאווענט מיט אזא כוונה, אזוי ערליך האט ער געדאווענט, ממש מ'האט געקענט, ס'האט אויפגעבויט אין מיר אליינס אן התעוררות וויאזוי ער האט געדאווענט, און יעדע ווארט האט ער געקלערט און איבערגעזאגט, און ממש, און אז מ'האט אויסגעלאזט עפעס, מ'האט נישט געזאגט יוצר צפון, איז ער געווארן upset, פארוואס זאגט מען נישט דאס, דאס האט מען געזאגט, אינדערהיים האט מען עס געזאגט, און ער איז אלץ זיך זייער זייער געפילט די מסורה, די מסורה איז געווען ביי אים important, ווען ער האט גערעדט וועגן רבנים. וועגן די גדולי הדור פון די פריערדיגן דור, האסטו געמיינט אז ווער ער איז די גרעסטער חסיד פון יענעם רעבן, און מיט אזאן מיט אזאן רעספעקט, מיט אזאן אהבה וויאזוי ער האט גערעדט פון די רבנים פון די פריערדיגן דורות. ער האט געהאט א ער האט געהאט אן אויסערגעווענטליכע זכרון, ער האט געדענקט זאכן וואס איך געדענק, מיין טאטע האט אויך געהאט א זייער גוטן זכרון, but ער האט זיך ער האט געדענקט זאכן וואס וואס כ'ווייס נישט וויאזוי נאך אזויפיל יארן אזויפיל צרות וויאזוי וויאזוי ער געדענקט, און אזוי ווי Mister פעלדבערן, I'm sorry I don't remember your first name, רבי אברהם, ער האט געזאגט, ער האט זיך קיינמאל נישט באקלאגט, ער איז געווען א קראנקער מענטש, כ'ווייס נישט וויפיל יארן, זיכער 20 יארן, איך ווייס נישט, קיינמאל נישט געהערט פון אים גארנישט, אלץ מיט א שמייכל, ווען ער פלעגט מיך זעהן, קודם האט ער מיר אלץ געגעבן א קוש, און און ער האט געוואלט א טובה פון מיר, ס'איז זיך אים געליסט צו האבן א קאמפיוטער, די קאמפיוטער ביי אים איז געווען די לעצטע 10 יאר, I don't know די אייניקלעך, ער פלעגט מיך אלץ אנרופן, מענדי when you come to Florida, כ'האב א קשיא, וואס האט ער געדארפט א קאמפיוטער? וואס מיינסטו די גאנצע קאמפיוטער ביי אים איז געווען אז ער זאל קענען האבן די בילדער פון די אייניקלעך און ער זאל עס קענען print ען, און ער האט מיר געוויזן קוק דאס, און ער גראדע ליידער נישט געהאט קיין קינדער, אבער איר זענט אלע זיינע קינדער געווען. ער האט גערעדט פון קודם כל, אנטשולדיגט אז איך זאג עס אזוי, פון סורל און פון מאיר, דאס איז ווען ער האט גערעדט פון דאס איז געווען, ביי אים איז געווען אזוי ווי ער האט גערעדט פון זיינע אייגענע קינדער, און די כבוד וואס ער האט געגעבן פאר די עלטערע שוועסטער ביז 120, אלס my sister, מיין שוועסטער, מיין שוועסטער, אלס האט ער אינזין געהאט די שוועסטער, און ער אפילו האט געוואלט עפעס טון וואס האט זיך אים געגליסט, אבער אז די שוועסטער האט ווען נישט געגלייכט האט ער עס נישט געטון. ער האט קיינמאל נישט געוואלט, קיינמאל נישט געוואלט פארשטערן קיינעמס שמחה. איך האב אים קיינמאל נישט געזען, I never saw him lose פאר כעס. איז אייביג געווען א מענטש וואס אזוי ווי דו האסט געזאגט אברהם, מקבל געווען יעדע מענטש בסבר פנים יפות. ווער ס'איז נאר געקומען צו אים אין שול געבן שלום עליכם האט ער זיך אויפגעשטעלט און ער האט געגעבן שלום, און אז ס'איז געווען דארטן אן עלטערע איד, איך ווייס נישט ס'איז געווען עלטער פון אים אבער ער האט געדארפט help, ער איז געלאפן, ער האט גע push ט די wheelchairs פאר אן אנדערן, ער אליינס האט געהאט א שוואכע הארץ אבער ער האט זיך, ער איז, he went out of his way צו העלפן אן אנדערן. אז איך האב אמאל אויפגעמאכט א ספר און ער האט געזען איך האב געלערנט די פרשה, פרעגט ער מיך permission, רשות, איך וויל דיך עפעס פרעגן, איך פארשטיי נישט דאס, וואס פארוואס שטייט דאס אזוי, ער האט אלץ געוואלט וויסן, ער איז אינטערעסאנט געווען און געפרעגט די קשיות, און ער האט געוואלט, ער האט געהאט די חשק, די חשק איז the right word? צו תורה, הא? די חשק, און די, יא, איך האב אים זייער ליב געהאט, איך פלעג קומען צו פלארידע because קודם מיין מאמע איז נישט געווען געזונט פלעג איך אלץ קומען, נאכדעם מיין טאטן, אבער one of the highlights, how do you say highlights אין עברית? די הויכפוינט איז אז איך האב געקענט זען זאלי, ס'איז נישט געווען אזא זאך איך זאל קומען אין פלארידע אז איך זאל נישט אנרופן זאלי, און 90% פון די מאל האב איך בין איך געגאנגען צו אים און גע visit ן, און ס'איז נישט געווען איין מאל אז ער זאל נישט זאגן, מענדי דו האסט א קאר? אז נישט נעם מיין קאר. ער האט ליב געהאט cars, און ער האט געהאט שיינע cars, אבער אן אנדערער וואס האט א שיינע קאר, מ'וויל עס נישט, מ'זאגט, you don't share, they say, you don't share a car, but he didn't care, ער האט, ס'איז געווען אים הנאה, ער האט געזאגט, נעם מיין קאר, קענסט עס האבן, ווען דו ווילסט קענסט עס האבן, און איך, ער האט מיך אויפגע pick ט פון די airport, ער האט געדארפט גיין אין פארט לאדערדעיל, איך האב מיך אויפגע pick ט, אזוי ווי איך האב אנגעהויבן, אין דעם לאז איך אויס, א מענטש וואס איז ממש, ער איז געווען אוהב הבריות און מכבד את הבריות, און ס'איז א גרויס loss, א גרויס פארלירן פאר אונז אלע, אז ער איז נישט דא מיט אונז, ער זאל נאר זיין א מליץ יושר פאר יעדעם, און משיח זאל קומען, מ'זאל זיך אלע צוזאמען נאכאמאל קומען, אמן.